Candies, ¿cómo están? Otra vez. Y bueno, estamos haciendo un nuevo video para el canal. Les dijimos que les teníamos una sorpresa en el video. En el video que hoy tenemos subimos. varios videos como un desayuno y así cosas super like. Entonces les suplico que por favor ahora se suscriban y denle like, compártanlo con todos sus amigos y que digan, oye, ¿qué crees que estoy haciendo? Está muy chido. Y Bueno, pues ya empezamos el video. ups, lo siento. Se preguntará por qué no podemos prender la fogata. Y bueno, ya, vamos a comenzar. Y bueno, No me vean. lo siento, me pisé la mano. Y bueno, Ya. vamos para la casa. Mira, Bueno, lo que van a necesitar va a ser como pasto paja. blanco. Paja o también va a ser pasto seco, o sea, sí, pasto bueno, seco. y súper seco porque está mojado. ¿De qué va a servir? También vamos a necesitar carbón. Espera, carbón. Mucho carbón. Bueno, todos nosotros en nuestra casa tenemos carbón. Sí, pues. Y mucha, pero mucha Madera, aquí está la madera. madera, aquí está la Bueno, madera. tú sigues grabando porque voy a comer eso de allá. Bueno. Y mucha Bueno, aquí están. También van a cerillos. fósforos. Y bueno, ya porque esto está lugar de la ceremonia. Bueno, miren todo esto. Hay demasiadamente Parece que va a mucha. llover. ¿Pero mucha? ¡Brenda, apúrate! Bueno, lo que tienes que hacer. Ok, se nos va a acabar la pila de la cámara. El perro que baila. Oh, ahí lo siento. Bueno, ya, ¿Sería? pues ya, lo que van a necesitar va a ser, ya les dijimos, entonces vamos a agarrar nuestro paso con nuestra. Sí, suficiente pasto. Y le vamos a echar en nuestra madera, que igual va a ser bastante para que se logre prender la... Igual así, como que sí le tiene que quedar. Y también carbón. Necesito mucho carbón. Vamos a echárselo, vamos a ver cómo queda. Voy a prender a muchos. Ay, Ay, le da miedo que se vaya a quemar. Maldición, hay mucho aire. Otra vez. Ok, lo sentimos, Candies, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video. ¡Para el color! Échale. Creo que no funcionó. ¿Qué onda con mi vida? No funcionó. Te dije que era arriba madera. Mucha madera, sí, mucha madera. Lo siento si no ven muy bien en sus cámaras. Perdón, es que hay que echarle Mucho carbón. No me gusta que el carbón tiene que arder. Tiene que volar, así vuela que la mentira. ¡Vuela! Pero es que lo estamos acomodando por eso que ¿lista? Es que vamos a poner los palos clavados. ¿Lista? Así los palos clavados. Está loca, Se cebó. Muy bien, otra oportunidad. Otra oportunidad. Ah, sí, chécanse. Primero díganle a sus papás que van a hacer una fogata. Pero nosotros, como somos lacras, no les decimos. Somos lacras. Espero que nuestros papás no vean este video. Mira, se cebó. No. Me lleva la que me toca. ¿Cuántos cerillos nos quedan? Nos quedan 4. Ay, espero que sirva. Si no, este video será la falla de Reino Candy. Pero que ¿cuál vamos a usar? ¿Esta cámara o esta cámara? Bueno, voy a hacer esta. no hay que la... ¿Quieres que yo lo haga? No. Es que estoy grabando, a ver. ¿Cómo vuela? En serio, vea, ¿qué te ¡Me toca!
que van a hacer es prender sin miedo, sin miedo. Sin miedo, chicos, sin miedo. Y la que tiene miedo soy yo. A ver. Bueno, antes que lo logremos prender, ¿los habéis sentido? Ya se acabaron los cerillos. Sigue el plan B. Y bueno, vamos a empezar. Chewbacca, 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 Chewbacca. ¿Qué onda con mi vida? No, todavía no, por favor, espera, estoy esperando tantito. ¡Ah! Maldito intro. La fogata. Y Brenda va a hacer todo su esfuerzo para prenderla. Ya podemos ver ese cachito como pollito. ¡Oh! ¡Viene viendo! ¡Oh my god! ¡Oh my god! Bueno, no. Bueno, sigue el plan, sigue el... O sea, yo, ábrelo. Mira, sí, mira. Bueno, Brenda va a grabar ahora. ¿Voy a grabar con esa cámara o con esa cámara? Vamos a grabar con esa cámara. Vamos a grabar con esa cámara de allá. Es que lo voy a editar, o sea, todo se edita, más todo el mundo se edita. Porque en serio la vida es muy cruel, se edita la vida. La vida en serio, mira, cuando tú vas creyendo vas de... Voy a hacer es agarrar un palito. Mis manos se ven rojas. Y ven esto, y bueno. Es lo que ella dice, porque sí la escuché. Chile más. Paja, el mundo se consume en paja, el paja es paja, el paja es paja, aprende algo, paja. Oh, miércoles. Bueno, Brenda se está grabando ella misma, o sea que no grabando lo que tiene que grabar. Creo que vamos al plan. Amigos, sigue el plan C, donde nos rendimos. Bueno, Abril. ¡Espérate! Edítala. El video. ¡No se crean! Bueno, esto sí fue todo de Reino Candy. Y bueno, si les gustó Espero el que les haya video. gustado el video de hoy. Ah, bueno, y si bajan en los comentarios, díganos si quieren que hagamos más videos de las fogatas. Sí, esta vez no pudimos, nos rendimos porque en serio no se podía. Y hace Lo vamos mucho, a hacer con un hace día bastante que no haya aire, tanto frío. ajá, que esté más coloroso, sábado, domingo. Por eso, espero que les haya gustado y Esto bye. fue todo. Y por favor, dale like. Cuando vean un carro por la noche, seguro es el de Batman. Y bueno, Suscríbanse y bailaremos por ustedes. Que baile la coleta, que la mueva la coleta.